Petasan. Maju ya. Tunjukin panjang lawan nih jagoan gua majuin satu-satu. Iya. Lawan, lawan. Udah lu mau kemana sini aja lu tau. Ayo, singkat. Pantun dulu, pantun dulu. Kelapa hijau ditusuk belati. Naik perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan yang mati. Nih, lu lihat jurus pukulannya. Wih. Wih, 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 nih, wih, wih, Bruce Lee kalah ini. Wih, seru nih. Wah, wih deh, wih deh, wah, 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 dikibeng. Wah, awas leher patah. Iya, waduh. Waduh, waduh, wih, kan sampai guling-guling tuh. Buset dah. Ampun dah. Weh, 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 ilmunya dari mana nih? Be. Waduh. Jimatnya keluar, jimatnya. Wah. Be. Waduh. Be. Ja. Nah, ini senjatanya udah keluar ini, bahaya udah. Wah, kalau sakti. Wih, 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 golok naga dikeluarin. Wih, wih, waduh, jah, jah. Ya, kan? Siapa itu yang menang tuh? Apa ya? Ini jalan ini. Bang Ate juga apa yang menang kayak cebong ayam. Ada tujuh piring. Ada, Bang. Bisa aja sampai bapak-bapak. Nih, gua bilangin ya. Anak udah gede, cepet dinikahin. Biar orang tua kagak direpotin. Alhamdulillah syaratnya udah lu penuhin. Masih yang begini yang kita harapin nih. Iya. Saya deg-degan itu karena mesti gaya Betawi ini kan, belum pakai pantun lagi kan. Saya usahakan Pak Suryo. Lawannya berat. Apa saya harus tanding sama Pak Suryo? Boleh dicoba. Gaya Palembang ya. Saya dapat mandat tadi dibisik-bisikin, diterima apa jangan gitu kan. Abang kita terima di depan dah. Biar cepet aja. Itu mendadak saya. Ya insya Allah kami terima kedatangannya keluarga Pak Haji Basari dan istri Ibu Haji Nur Hidayati. Alhamdulillah kami dari keluarga besar menerima Bang Rosi ini untuk dinikahkan dengan anak kami Mpok Fika. Kenapa Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah, insya Allah nanti semuanya berjalan lancar ya. Amin. Amin, ya amin ya Rabbal Alamin. Insya Allah kita doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah Amin. Kami persilakan Mengucapkan selamat sore, selamat datang untuk seluruh rumah keluarga besar dari calon pengantin pria yang sudah hadir di kediaman tuan rumah dan keluarga untuk calon pengantin wanita kita. Dan